Cangka in kan ṭhu ṭhan lai. I ordination service timi hi nan theih lengmang mi a si. Pastor hna, kan pastor hna puitling an sinak biatak tein an tuahmi biapi te ah chiahmi service a si caah hin kannih zong nih tette ah hi bantukin thlacamnak he kan telpimi hna hi a sunglawi tuk ti kha van langhter ta ka duhmi a si. Cucaah cun kan dihlak tein a dongh tiang kan um lai. A dih tik zongah hmanthlaknak caan minute 20 hrawng kan in pek hna lai le kan pastor te reverend kan pek tharmi hna he hmanthlak zong nan duh lai tiah ka zumh i hika te hin kan i ṭan si te lai le cun cun hmanthlaknak minute 20 hrawng kan tuah te lai ti zong kha ka van in sawm duhmi hna a si. Siacun kan dihlak tein kan dir lai i hla kan sak dih hnuah kan zapi te kan ṭhu ṭhan lai. Na kan awt kha Bawipa ka thei cang, na kan dawtnak kha ka zumhnak in na sin a. Pathian nih caanṭha a kan pek i nihin ni ah CBC Khrihfabu in pastor pahnih ordination pe kho dingin Pathian nih caanṭha a kan pek caah lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Atu cu ordination peknak caan kan vun thawk lai. Pathian bia ka rel lai i a dih tikah Reverend Ngun Kham nih kan hramthawknak ca thla a kan campiak te lai. Johan thawngṭha a ngan pahra a hmei 11 in ka hun rel lai. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Tuukhal ṭha cu a tuu hna caah a lu hloh kha a sian. Manphalh in hlanchawmmi kha cu tuukhal a si lo ca le tuu kha a ta an si lo caah cenghngia a rat kha a hmuh tikah a zam i tuu kha a lektak hna. Cu tikah cenghngia nih cun tuu cu a seh hna i a ṭhek dih hna. Hlanchommi cu hlanchommi lawng a si caah le tuu kha an zawn a ruah hna lo caah a tli ko. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pa nih a ka hngalh i keimah nih Pa ka hngalh ve bantukin ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Cun an ca i ka lu hloh kha ka sian. Hi tuurun chung i a um lomi ka tuu a simi tuu dang an um. Annih zong kha ka ratpi ve hrimhrim hna lai. Ka aw kha an ngaih lai i tuukhal pakhat tangah tuurun run khat ah an cang lai. Pathian bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak caan si lai. Ordination service thok ding in caan ṭha na kan pek i atu ah thok kho ding in timhlamhnak kan ngeih cang caah thlua na kan chuah lam na kan hruainak cungah kan lawm na min kan in thangṭhat. Kan tuahsernak vialte hi Bawipa nangmah nih kan cohlang ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih tipil in lio ah cunglei in ṭhuro bantuk in Thiang Thlarau in nai phuan tikah hihi ka dawtmi ka fa a si tiah na ti bantukin an lu cungah kut chuan in thla kan cam tikah nangmah nih Thiang Thlarau in Bawipa hung chawn hna law na dawtmi na fa an sinak le nangmah thimmi chiti thuhmi an sinak ah puitling in Bawipa rian ṭuan khawhnak dingah a thar in thlarau na tawih hna i ṭhawnnak na pek hna i an nunnak ah hin thazaang thar an laknak le thluachuah an dawnnak a si khawhnak lai aa telmi kannih vialte zong nih hi bantuk kan i telnak thawng in tukhal le tuu run karlak ah i theihthiamnak, pakhat le pakhat i hngalhnak, pakhat le pakhat thazaang i peknak le hmunkhat te ah Satan raldoh ṭi kan sinak kan pemhnak ding zongah a can khawhnak lai kan tuahsermi vialte tlam a tlin khawhnak ding nang nih kan telpi law kan hramthawk in kan dongh tiang nangmah daihnak ah lam kan hruai ko. Kan caan vialte na kut ah kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. CBC USA hi chungtel kan dihlak thong 35 hrawng kan um i cu CBC USA a tang ahcun Minister Council timi pastor te rianṭuannak a um. CBC ram chungah pastor 170 hrawng kan um. Cu pastor Minister Council nih cun ordination committee a ser i committee pakua um a si. Ordination peknak he pehtlai in ordination committee nih zulhphung pathum kan ngei. A pakhatnak cu ordination pek dingmi cu a rianṭuannak Khrihfabu ah caantling in kum thum rian a ṭuan cangmi a si lai ti a si. Pahnihnak cu Baibal sianginn pakhatkhat in onnak certificate a ngeimi a si lai ti a si. Pathumnak ah cun ordination pek dingmi pastor cu amah tein aa halmi a si lai lo i Khrihfabu biachahnak in halpiakmi a si lai ti kha zulhphung pathum kan nei. An halpiak hna hnu ah hin ordination committee nih ordination thesis kan ṭialter hna. Cu kan ṭialtermi hna cu Pathian kong, Bawi Jesuh Khrih kong, Thiang Thlarau kong, thumkomh Pathian kong, cun Baibal kan zumh ning kong, Khrihfabu kong, tipil innak kong, Bawipa zanriah peknak kong, cu lawng si loin Pathian nih a rian ṭhiang ṭuan dingah a ka auh taktak timi i fiannak kong kan ṭialter hna i cu lawng si loin Baptist Khrihfabu kan si bantukin America ram Baptist Khrihfabu Kawlram Lairam Baptist tuanbia kan ṭialter hna. A donghnak ah cun hmailei ah Khrihfabu zeitindah na hruai lai timi kong kha page 200 in 250 tiang ṭialter an si. Cu an ṭial dih hnu ahcun interview kan tuah hna i cu interview ah a awngmi kha nihin ni bantuk ah ordination peknak kan tuahnak hi a si. Cucaah nihin ni ah ordination kongsi nih Pastor John Za Thleng le Pastor Van Tha Kam Thang ordination kan tuah hna i an awng ko ti biachahnak kan tuahmi kha atu chan ah hin Reverend Thong Kam nih a kan relpiaknak caan si lai. Bawi Khrih min in ka sawm. Ministers Council, Chin Baptist Churches USA, Indianapolis, Indiana. Ordination Committee meeting a hmun Indiana Senthang Baptist Church, Indianapolis. Ani September ni 13 kum 2023. Interview tuahtu Ordination Committee hna. Pakhatnak Rev. Dr. Ceu Lian Thang, pahnihnak Rev. Dr. Si Duh Kam, pathumnak Rev. Dr. Chan Thawng Lian, palinak Rev. Dr. Lal Cung Awi, panganak Rev. Dr. Rolim Van Bik Virtual, paruknak Rev. M Thawng Kam Virtual, pasarihnak Rev. Tial Lian. Biachahnak ah MC meeting a voihnih MCOC meeting a voihnihnak kum 2023 biachahnak pahnihnak Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis, Indiana ah caantling in Pathian rian a ṭuanmi Pastor John Zathleng cu a Khrihfabu nih ordination pek dingin Chin Baptist Churches USA ah a halpiakmi cu September ni 13 kum 2023 ni ah ordination committee nih interview a tuah tuah a si i Khrih zumtu sinak le nunnak in hmuhtonmi ah siseh Pathian nih rianṭuantu si dingah a ka kawh tiah pumpak in zumhning call to the ministry ah siseh Bible zumh le pomning doctrinal belief ah siseh tlamtling tein bialehnak le dirhmun fianhnak a ngeih caah Pastor John Zathleng cu ordination pek dingin kan dihlak in kan lung a tling. Rev. Dr. Lal Cung Awi, Secretary, Rev. Tial Lian, Chairman. A cunglei dang kha cai khah dih caah biachahnak lawng ka ret rel ṭhan lai. MCOC a voihnihnak biachahnak 2023 biachahnak palinak Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis, Indiana ah caantling in Pathian rian a ṭuanmi Pastor Van Ṭha Kam Thang cu a Khrihfabu nih ordination pek dingin Chin Baptist Churches USA ah a halpiakmi cu September ni 13 2023 ni ah Ordination Committee nih interview tuah a si i Khrih zumtu sinak le nunnak in hmuhtonmi ah siseh Pathian nih a rianṭuantu dingah a ka kawh tiah pumpak in zumhning call to the ministry ah siseh Bible zumh le pomning doctrinal belief ah siseh tlamtling tein bialehnak le dirhmun fianhnak a ngeih caah Pastor Van Ṭha Kam Thang cu ordination pek dingin kan dihlak in kan lung a tling. Rev. Dr. Lal Cung Awi, Secretary, Rev. Ṭial Lian, Chairman. Lunglawmnak ku beng hna usih. Ordination pek dingin biachahnak kan theih cang caah Pastor John Za Thleng le Pastor Van Ṭha Kam Thang cu ordination peknak pek khawh a si cang tiah nan dihlak thawng kan thanh hna. Atu ahcun Pastor John Za Thleng le Pastor Van Ṭha Kam Thang kha pulpit cung kai dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Hi lio chan ah hin solo in Pathian thangṭhatnak kan ngei lai i Pi Esther Van Hnem Sung kha solo sak dingin Bawi Khrih min kan sawm. Hmur le ka nih a tlinh lo caah mitthli he lungkuai in ka ṭap tawn. Awlokchong vansang in ka khat, chim le phuan ngam lo in ka um ṭheo tawn. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak A rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang. Nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang. Mikip nih nunnak an hmuhnak hnga. Khrih ral thuam he mai nor chin si. Vawlei cung hmun kip tiang in zul seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Bawipa bia nunpi kai tim tikah ka sining le ziaza nih tlin lo ṭhathnemnak nih le ka ngei kho fawn lo. Zumhawk tlaknak nih le ka ngei lo, dinfelnak in le ka tlinh lo, santlaihnak zong zeihmanh ka ngei lo. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih ka nun cu khuphei na vul le keimah nun si ti lo ka chungnung mi. Khrih Thlarau nih ka nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang. Nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang. Mikip nih nunnak an hmuhnak hnga. Khrih ral thuam he mai nor chin si. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu chan ahcun ordination pekmi, pek dingmi pastor pahnih chawnghlang relnak le biakam sernak caan kan vun peh lai. Bawi Khrih ah kan rianṭuan hawi Pastor John Za Thleng le Pastor Van Tha Kam Thang bia kan halmi hna hawih in Pathian hmai le aa pummi hmai ah nan zumhnak le nan biakamnak nan ka lehnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Jesuh nih a dang pakhat sinah ka zul tiah a ti. Anih nih a thawh i, Bawipa, va kal ning law ka pa kha va vui ta ning, tiah a leh. Jesuh nih mithi nih anmah mithi cu rak vui ko hna seh tiah a leh. Sihmanhsehlaw nang cu va kal law Pathian pennak kha va thanh ko, tiah a ti. A dang pakhat nih Bawipa kan zulh lai, sihmanhsehlaw ka chungle kha dam tein va ti ta hna ning, tiah a ti. Jesuh nih amah cu a thawh i, Ahohmanh leithuan aa ot i hnulei a zoh peng ṭungmi cu Pathian pennak he an i tlak lo, tiah a ti. Jesuh nih Zulh ka duhmi paoh cu mah zawn aa ruat lomi nan si lai. Cun nifate in nan vailam kha nan i put lai i nan ka zulh lai, tiah a ti. A nunnak a hmumi cu a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun nunnak kha a hmuh lai, tiah Jesuh nih a ti. Bawipa Pathian nih ahodah ka fial lai? Ahodah ka lamkaltu a si lai? tiah a ti. Bawipa, hika ah hin ka um, keimah ka kal lai, keimah ka thlah. Biakamnak. Pa, Fa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian nan zum maw? Jesuh Khrih hi an khamhtu le na Bawipa ah a thar in fiang tein na cohlang maw? A si, ka zumh i ka cohlan. Pathian nih a rian thiang le Khrihfabu zohkhenhtu pastor ah a ka thim taktak tiah nan lungthin tak tein nan zum maw? A si, ka zumh. Nan cungah khinhmi Pathian rian thiang hna cu felte le zumh awk tlak tein ka ṭuan lai i Cathiang chung i Pathian bia hna cu ka chim lai, ka cawnpiak hna lai, Khrihfabu pumhnak le rianṭuannak ah ka hruai hna lai. Bawi Jesuh nih a thisen in a tlanhmi a tuurun cu ka zohkhenh hna lai i lunglawmhnak thawngṭha bia cu ka chim ka thanh lai tiah bia nan i kam maw? A si, Pathian cu a ka bawmtu a si bantukin kaa kam. Tuchan ah cun Pathian le nan dihlak hmaiah bia an i kam cang i kan i lawm ngaingai. An biakamnak Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Atu ah khukbil in an lu cungah thluachuah hal thlacampiaknak caan a si lai i awthang in CBC USCGS Reverend Dr. Ceu Lian Thang nih thla a campiaknak hna caan si lai. Pathian ṭihzahnak he kan zapi te kan dir lai i ka han thluachuah hal thlacampiaknak kan nei lai. Sertu Pathian a dawtnak a vel chungah kan nunnak him tein a kan chia i lamkan hruaitu a hmasa bik na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Bawipa tuchun caan hi nangmah thangṭhatnak ni thiang a si. Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhatnak hmun atu bantukin a sunglawi tukmi na rian thiang a ṭuanmi hna na fale hna na rian thiang ṭuannak dingah puitling sinak ordination peknak program na kan hmanter caan sin lawmhnak bia kan chim na min kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa na fapa John Zathleng le na fapa Van Ṭha Kam hi an nu pachuang an i sem hlan in a theitu kha nangmah na si. Him te vawlei na chuahter hna. Caan khat hnu caan khat Bawipa pumsa na ṭhanpi hna i fimnak na ṭhanpi hna i kan Pathian Bawipa anmah thil ti khawhnak anmah ṭhatnak le Bawipa anmah an i hlawh ruangah si loin nangmah nih Bawipa an cungah vel na ngeih hna i Bawipa na rian thiang na hrawmh hna caan lawmhnak bia kan chim na min kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa zumhtlak te na rian thiang an ṭuan. Kan Pathian Bawipa vawleicung a si bantukin vawleicung ah Bawipa i hruainak ah phung le phai kan neihmi hna chung zong in tling tein Bawipa ordination peknak caah Bawipa an tlinh hnuah kan Pathian tu chun caan ah hin na hmaika hi program kan tuah khawhmi a si caah na lamnak bia kan chim. Kan Pathian ordination hi minung nih kan tuahmi si hmanhsehlaw Bawipa Thiang Thlarau chiti a thu taktak ta toihtu nangmah si hram law tuchun ah Bawipa kan tuahmi thil nangmah nih Bawipa kan cohlan suahnak kan pe hram ko ti na sinah zaangfah hlin thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tuchun thawk in hi na fale hna cu na rian thiang an ṭuannak ah kan Pathian Bawipa a thiangmi ṭhitumnak ah kutsih le thahnak an tuah cang lai. Nangmah nih Bawipa van dirpi hna. Kan Pathian Bawipa, Bawi Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Pathian a si tiah lung ai thlekmi hna tipil an pek cang hna lai. Nangmah nih Bawipa Thiang Thlarau umpi hna law thluachuahnak pe ko hna. Kan Pathian Bawipa, Bawipa zanriah zong an kan pek tikah Bawipa nangmah na fale dirpi hna law kan Pathian Bawipa Thiang Thlarau in thuam hram ko hna ti zong sinah zaangfal in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa cu lawng si loin thluachuah an kan pek tikah Bawipa thluachuah pe tuk tak tang si ṭhan law kan Pathian Bawipa thihlohnak kan ton caan i ruak an vui caan ah Bawipa an hmurka a chuak bia hna hi Bawipa ngaihchiami mitthli tlami hna hnemtu le Bawipa hnangam daihnak a pe tuah a ṭha bik in nangmah nih umpi hram hna hmang hram ko hna ti zong na sin ah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin a tang rihmi na rian thiang an ṭuannak ah zumhnak ah Bawipa Abraham bantukin zumhnak fekmi siter hna law kan Pathian Bawipa Noah bantuk zong in nangmah nawlngaihnak kha Bawipa hmai a chiami an si. Kan Pathian Bawipa cu lawng si loin an rianṭuannak mei pehtlai bu tein Bawipa Daniel bantukin thlacam nunnak zong a neimi siter hram ko hna. An nunnak Bawipa zei bantuk thil an ton hmanh ah David bantukin thangṭhat nunnak zong an nei i kan Pathian Bawipa na rian thiang lunglawm te ṭuan khomi an si nakhnga ca zong an ca chuah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa Khrihfabu an hruai tikah nangmah nih a phunphun harnak lungthin an ton caan zongah nang nih Bawipa Moses bantukin hruai thiamnak na van thimnak hrom dih hna law hruaitu Khrihfa pa hna he Bawipa hruaitu department hruaitu dihlak hna he lungrual tein rian thiang a ṭuanmi an si khawh nakhnga zong nangmah sin sual in thla kan campiak hna. Kan Pathian Bawipa turun hna he an aw an i theih i kan Pathian Bawipa an turun hna thlarau rawlṭam mi hna ti hal mi hna zong Bawipa khim tel ti hal riam ten Bawipa thlarau rawl na biathiang a ronh kho mi hna cawm kho tu hna an si nakhnga zong nangmah nih kan zaangfah hram ko ti zong na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin an innchungkhur khar zong nangmah kut thiang kan in chanh. Bawipa Joshua nih cun kei le ke innchungkhur khar nih cun nangmah rian lawng lawng kan ṭuan cang lai tiah a rak ti bantuk hin miphun karlak ai mi kan si zumhnak phunphun a ṭhangmi kan si kan fale hna zong Bawipa cu bantuk karlak i kan i tenh tikah hin hi na fale hna innchungkhur khar hna hi Bawipa Joshua bantukin na rian thiang ai thimmi an si. Lunglawm tein Bawipa na rian thiang a ṭuanmi an si nakhnga zong an innchungkhur khar zong thluachuahnak pe hram ko hna. Kan Pathian Bawipa a tang rihmi an nunnak vialte hi CEBC Khrihfabu ca lawng ah si loin CBC USA ramchung nangmah zumtu vialte hna kan ca zongah Bawipa na fale hna thluachuahnak he Bawipa hmang hna law kan Pathian Bawipa cu lawng si loin kan miphun le kan ram Bawipa kan dihlak ca zongah nangmah ram a kauhtertu nangmah min lianngannak sunpar langhtertu na fale siter hram ko hna ti zong na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin hi na fale Reverend John Zathleng, Reverend Van Thakam Bawipa an lu cungah kut chuan in thla kan cam tikah thluachuah kan petu nang si hram law Bawipa kan Pathian an nunnak ah a herhmi pumsa thinlung thlarau damnak nangmah rian thiang an ṭuannak Bawipa fimnak thil ti khawhnak vialte an hmuh khawhnak hnga ding caah Bawipa tuchun caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih sinah thluachuahnak kan pek hna. Kan Pathian Bawipa a tang rih an nunnak hi nangmah nih na ram kauhnak nangmah sunparnak caah na hman cang lai hna caah na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Bawipa na duhnak cu vancung khua tlin bantukin tuchun caan ah Bawipa ordination pekin thluachuah halpiakmi hna na fale pahnih nunnak innchungkhur kha nunnak thla camṭimi hna thluachuah halpiaktu hna kan dihlak nunnak ah hin na duhnak a thar in tinter hram ko tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Atu ahcun Pastor Tling sinah kawn an hruknak hna caan si lai. Pastor John Za Thleng le Pastor Van Tha Kam Thang kan nun chung Pathian rian kan ṭuan lai tiah nan lung nan thleh i nan zumhnak le nan pum nan i peknak Pathian hmai le a pummi zapi hmaiah nan chim bantukin ordination dotlaknak kan in pek cang hna. Atu cu upatmi Pathian rianṭuantu Reverend nan si cang. Nawlngeihnak caah dotlaknak kan in pekmi hna a si lo. Sihmanhsehlaw rianṭuantu tling sinak caah ordination dotlaknak kan in pek hna. Tuahcun thawngthanhnak pahnih ka vun tuah lai. Nihin ni November ni 19, 2023 thawk in Pastor John Za Thleng cu John Za Thleng a si cang tiah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in nan dihlak thawng kan thanh hna. Nihin ni November ni 19, 2023 ni thawk in Pastor Van Tha Kam Thang cu Reverend Van Tha Kam Thang a si cang tiah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in nan dihlak thawng kan thanh hna. Reverend John Za Thleng le Reverend Van Tha Kam Thang Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe in in zohkhenh ko hna seh. Pathian nih nan cungah a hmai tlanter sehlaw vel in ngeih ko hna seh. Pathian nih mithmai ṭha in pe hna sehlaw daihnak in pe ko hna seh. Atu chan ahcun ordination certificate peknak caan a si lai i Mai Ruth Bawi Chin Par le Mai Sui Len Par nih ordination certificate kha an kan relpiak lai i Reverend Dr. Si Duh Kam nih a peknak hnak caan si lai. Bawi Khrih min kan sawm hna. Certificate of Ordination. We, the undersigned, upon the recommendation and request of the Chin Evangelical Baptist Church, Indianapolis, Indiana, which had full and sufficient opportunity for judging the God-given gifts and after satisfactory examination by us in regard to the Christian experience, call to the ministry, and views of Bible doctrine, hereby certify that Vantakam Thang was solemnly and publicly set apart and ordained to the work of the gospel ministry by authority and order of the Chin Baptist Churches, USA, Indianapolis, Indiana, on the 19th day of November 2023. Certificate of Ordination. We, the undersigned, upon the recommendation and request of the Chin Evangelical Baptist Church, Indianapolis, Indiana, which had full and sufficient opportunity for judging the God-given gifts, and after satisfactory examination by us in regard to the Christian experience, call to the ministry, and view of Bible doctrine, hereby certify that John Zatlang was solemnly and publicly set apart and ordained to the work of the gospel ministry by authority and order of the Chin Baptist Churches, USA, Indianapolis, Indiana, on the 19th day of November 2023. Reverend John Za Thleng le Reverend Van Tha Kam Thang Khrihfabu tuurun tete nan zohkhenhnak hna ahhin nanmah thazaang, nanmah fimthiamnak in a si lai lo. Pathian bia in hi Khrihfabu hi nan zoh, nan khenh, nan cawm hna lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawngmi a si. Vainam kap hnih harnak in a ṭhawng deuhmi a si. Hi Pathian bia hi tuurun cawmnak caah kan in pek hna. Atu cu CBC Khrihfabu sinah Reverend pahnih hi nan sinah peknak caan a si lai. Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis ah Pathian rianṭuanmi nihin ni ah ordination kan pekmi hna Reverend John Za Thleng le Reverend Van Tha Kam Thang hi CEBC Khrihfu nan sinah atu ah keimah Reverend Tial Lian Minister Council President aiawh in nan dihlak hi pastor pahnih nan sinah kan pek cang hna. Anmah he lungkhat tein rian nan ṭuanṭi lai. Khrihfabu ṭhanchonak le Pathian sunparnak caah anmah he dawtnak he rian nan ṭuanṭi lai. Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khrihfabu nih laksawng peknak caan aa peh lai. Secretary nih a kan hruai lai. CBC Secretary nih. Siahcun laksawng peknak in caan kan peh lai i kan pastor te pahnih khi te lei an van kal dih khan kan pale vialte nih khan an kut nan van tlaih hna lai timi te kha van chim hmasa ta kan duh. Cun khua in siseh pumpak kha cu mah le a caan remnak a rak pek ding si lai, atu tu cu Khrihfabu aiawh lawng in laksawng peknak kha si lai ti kha van chim ta kan duh. A si ahcun kut tlaihnak in caan van hmang ta hna usih law van kal thluahmah ko law kut kan tlaih dih khan laksawng pek kha kan peh te lai ti kha van chim ta kan duh. Si. Ministry cio kha laksawng pe ding in ready tein zaangfahnak rak kan dirpiak rih ko law. Si ahcun zaangfahnak in Reverend John Za Thleng le Reverend Van Tha Kam Thang kha ka lei te ah rak ra ṭhan ding in Bawipa min kan sawm hna. Khrihfabu aiawh in OC kan pa le kha hika hmun ah laksawng rak pe ding in a hmasa bik ah kan chairman thok khan van kai u law OC kan pa le nih kan ka hin laksawng rak pek ding si lai. Cun a chang ah women ministry kha van kai colh ve ko u law laksawng rak pek ding si ve lai. Cun women khawh khan youth kha si ve te lai ti kha van i chimh cia hna kan duh. Hmai deuh te van dir hmai deuh te hin siseh cia cun Khrihfabu aiawh in hika hmun ah kan chairman le vice chairman nih laksawng an van pek hna lai i kan OC kan pa le pahnih nih kut an van tlaihpi hna lai. Siseh kan zapi van pek hna usih. Kan lawm taktak. Si. Si. Man van thlakpi ta hna u. Oh. Oh. Si kam te khan. Ka dir ta ve lo lo la. Kan lawm tuk kan nu le nih van pe nak si lai hman zong na van thlak pi colh hna lai. Kha puan zong van pek ṭhan hna. Ah, si. Kan lawm tuk kan pe kan beng rih ko lai. Hman van thlak pi ta hna seh law ka te hin. Hman van thlak pi ta hna u law. Van van nei deuh a rem deuh lo. Oh, oh, te deuh te kan si seh. Oh. Mino lei si lai. Mino lei, mino dih khan deacon an si te lai. Ah, mino lei cu bek ngen taktak hen rak pok. Si. Kan lawm. Kan zapei van beng rih nau si. Kan lawm tuk. Man van thlak pi ta hna u. Man van thlak pi ta hna u. Hmm. Eh, siseh. Si ahcun deacon kan pa le kan van sawm ṭhan hna. Deacon kan chairman le vice chairman an si. Mah khawn mission kan si te lai. Cu khawh cun CM lei zong kha ready in van um u. Hmm. Siseh, man van thla ta u. Oh, si. Ah, kan lawm taktak. Si ahcun mission lei kha van mang vai ko law. Mission lei, CM lei kha eh, an pek cang ti tuan deuh ah. Si ahcun OFCM ka teh kan timh ko nan ti rua ka ti le nan rak kai rua lo te si ahcun poi lo khua lei kha ka te kan pek ve ko lai ti si caah khua lei kha cungah rak kai ve ding kan in sawm hna. A lai te dir seh. Khua lei zong kha van kai cia cang ko la hriangkhan le tlanglo kha khua kha cu ka te pek ve kan duh ko ti si khua lei si lai. Si. Direct in van kai thluahmah ko u. Hmm. Si. Ka te hin van van ra colh ko la. Oh. Si ne seh. Ca kha cu kan rel ti duh la lo mu nan pek mi hna ro ca tu kha cu a pek in van pe ko hna la kan caan kan sep nak ding caah. Hriangkhan kha van pe hmasa u. Um. Hriangkhan. Oh. Si. Oh. Si ka ka lei hin nih. Oh. Si seh. Kha kha te van zoh law. Oh. Si. Oh, kha. Oh. A thil khat cang le. Si ahcun ka lei. Oh. Man nan panga te khan man van hlat ta u. Oh. Oh, te te khan. Si pumpak zong nih lunglawmhpinak tete nan langhter duh si ahcun anmah sin tu ah rak tuah te law ti kha van chim kan duh si ahcun MC kan pa le sinah caan kan pek ṭhan. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu CBC mino hna sinin hlem dawh an saknak caan si lai. Bawi Khrih min an dihlak kan sawm hna. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu Reverend John Za Thleng le Reverend Van Kam Thang nih lunglawmhnak bia tawi tein minute 5 veve an chimnak can salai. Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzun ni caan hi a sunglawi tukmi ni sunglawi a si. Hi pakhatnak bik ah lunglawmhnak chim ka duh. Nihin ni caan ah pakhatnak bik ah kan biakmi Pathian min ka thangṭhat. Zeicahtiah vawlei cungah a sunglawi bikmi rian American nih kan chim a si ahcun cozah rian ṭha pakhat luh hmanh ah zeitluk in dah a va sunlawi. Nihin ni caan ah van le vawlei zeizong vialte a sertu kan biakmi kan Pathian hi hi tluk i misual mi, tlinglo bikmi, a sualmi le a chambau bikmi theihnak le hngalhnak zong zeihmanh ngei hmanh hlah ning law cu Pathian i a rian ṭuantu dingah chiti a ka thuh ve i a ka zaangfah i rian ah Bawipa nih a ka hrawmmi ka hmuh tikah hin hmaisabik ah Pathian ka thangṭhat. Thantlang JMBC kum lio ah hin kum thum chung caan tling in Bawipa nih cha school le mino hruaitu in Bawipa nih rian rak ka hrawm i hika hi kum 12 chungah ka hong lut ve cang i atu hi kumpi kum 15 chung Pathian nih a ministry ah caantling rian ṭuantu in Bawipa nih caan a ka pek i a ka hrawm i a ka zaangfah i Pathian nih lam a ka hruaimi ka hmuh tikah Pathian cung kaa lawm tuk ti kha ka lunglawmhnak van chim van langhter ta pakhatnak ka duhmi si. A pahnihnak ah CEBC Khrihfabu ka Khrihfabu cungah hin lunglawmhnak chim ka duh. CEBC Khrihfabu i member ka rak simi le CEBC Khrihfabu i Pathian rian ṭuantu ah rian hrawm vemi ka simi ka hmuh tikah hin Khrihfabu ngakchia bik kan upa bik tiang nan cungah kaa lawm taktak ka di a riam taktak. Pathian nih a ka zaangfah khun, Pathian nih a ka dawt khun, ka van a ṭha khun ko, Pathian thluachuah ka dong khun ko ti hi ka ruah. Zeicahtiah tluk i pastor te a daw i tluk i pastor te a dirkamh i thla a campiak i he chatmaw tiah Pathian rian ah hmunkhat te i rian kan ṭuan ṭimi ka hmuh tikah hin keimah zong ka di a riam hringhran i Khrihfabu member vialte hna nan dihlak cungah kaa lawm. Hruaitu vialte hna nan dihlak cung zongah kaa lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duhmi si. Culawng cu si lo, Khrihfabu chung i kar hlannak chung zongah a lamkip in pastor te nan kan dirkamh i nan kan hman i a lamkip in thazaang nan kan pekmi ka hmuh tikah kaa lawm. A bik in American ka phak hnu ah Bible sianginn bachelor ka kai lio in nihin ni tiang master tiang ka kainak chungah hin ka school fee in siseh, ka siang kainak vialte tiang siseh, he chat maw tiah tha chaw le va in siseh, caan in siseh, a phun zakip in a ka dirkamh zungzal tu le a ka pek piak tu hi Khrihfabu nan si. Nan cung hrimhrim ah hin kai lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka duh ṭhan. Culawng sila ordain zong hi tu bantuk Reverend ordain zong hi Khrihfabu nih ka rak ṭuan ka kum zeimawzat in a luan ciami in voi hnih voi thum reng lo ordain hi kan in halpiak lai ti ahhin Khrihfabu zong nih nan rak ka ti lengmang mi si. Keimah lei kap in Bible siang na van kai deuh ta ning, ka kum khua zong tlawmpal te a kum 40 zong van phan deuh ta ning, family hna van ngei ta ning law ti bantukin a phunphun in keimah ka saduhthah khi ka rak chim tawn i Khrihfabu nih si ko, zei si hmanh ah cuti na ruah a si ahcun tiah nan ka theihthiam i nan ka dawt i hnakkar nan ka tenh i nihin ni tiang kum 12 chung tiang tu bantuk i nan ka dawtmi ka hmuh tikah hin nan cung hrimhrim ah kaa lawm tuk Khrihfabu hna ti kha lunglawmhnak van chim van langhter ka duh. Culawng silo a bikin tuni ordination installation service atu bantukin ordain peknak program hna sunglawi taktak in atu bantukin ti le rawl siseh, thluachuah hal piaknak program in tluk sunglawi hna i nan kan tuah piakmi kan hmuh tikah hin a hlei khun in keimah pumpak zong ka di a riam tuk, ka chungkhur khar zong an di a riam, kan i lawm tuk ti khal lunglawmhnak van chim ka duh. Pathumnak ah CBC USA cung zong ah chim ka duh ṭhan. CBC USA nih biatak tein pastor rian ṭuan ṭi hawi hna he an kan hman, an kan tat, fim an kan chim, lam an kan hruai, leadership ah ṭhihruainak a lamkip in kar kan hlan khawhnak hnga ding caah kemkik lo in an kan cawnpiak, an kan ṭhihruaimi cungah kaa lawm i an kan ṭhihruainak cung zong kaa lawm. A bik in MC hika hmun ah Minister Council zong nih biatak tein pastor te hna thlarau lei kan har deuh nakhnga kan i tat deuh nakhnga le pakhat le pakhat i daw chin lengmang Bawipa rian kan ṭuan ṭi khawh nakhnga ding ca tiah kum chiar te program ṭhaṭha kan serpiak. Phunphun i hawikomnak le i pehtlaihnak le phunphun in an kan cawnpiakmi lam an kan ṭhithruaimi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. A bik in tu bantuk ordination program te hna, rianṭuan ṭi hawi hna, puitling sinak program hna he biatak tein an kan cawlcanghpimi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak chim ta ka duh ṭhan. Tutan zongah ordain program in tu bantuk ah Khrihfabu nih ca an hun ṭial tikah lunglawm ti le thatho takin an rak kan cohlanmi le tu bantukin kan ca kong ah siseh interview kong ah siseh phunphun in an kan cawlcanghpimi le an kan zaangfahmi le an kan dawtnak kan hmuhmi le thluachuah an kan pekmi kan hmuh tikah hin hlei khun in kaa lawm tuk ti zong kha lunglawmhnak van chim ka duh. Chambaunak le tlamtlin lonak i chim ahcun tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte zong cu chambaunak kha biapi ah chia lo i pakhat le pakhat i dirkamnak le pakhat le pakhat i paputnak le pakhat le pakhat thluachuah za i helpiaknak le tha i peknak kha biapi tein kan cung i an tuahsermi kan hmuh tikah hin kaa lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Donghnak bik ah i ka chungkhur khar vialte hna salo rualchan vialte hna a hringtu ka nu le ka pa siseh ka u le ka nau dihlak siseh ka hmun ah hi kan nu siseh ka fale si hna seh cukho cun ka nu le hna le cukho cun ka u ka nau vialte hna le sahlawh rualchan vialte hna le khuami vialte hna nan mui kan in hmuh hna. Thlacamnak in na lamkip hmur lakah na phun zakip in nan kan dawtnak le nan kan dirkamnak chaw le va in siseh lamkip in nan kan dirkamnak kan hmuh tikah kan i lawm. State dang le hmun dang hna nan rak ra hi program ruah bak ah rian vialte hna kaltak nan rak ra i tu bantuk in nan muihmai hna kan in hmuh hna tikah kan i lawm tuk. Tuchun caan zongah rian tampi lakah nan rak chuak hna i hika hmun ah lunglawm tein caan kan hmanṭimi le thluachuah nan kan halpimi le lunglawmhnak nan kan hrawmpimi cungah kaa lawm tuk. A rami vialte nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Bawipa tu nih nan dihlak tein thluachuahnak in pe hna seh. Thla tu kan campiak u. Thuk chin kau chin Bawipa sunpar le ngannak caah a lang chin lemang nakhnga rian kan ṭuan khawh nakhnga thla kan campi zungzal ko u tiin ka bia ka donghter. Kaa lawm. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmasa bik ah Pathian cungah kai lawm i amah nih a ka ser, a ka ser pinah Fapa Jesuh Khrih thisen a ka tlanh i amah nih voihnih neih in a ka neihmi ka si caah Pathian cung kai lawm tuk ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Pahnihnak ah kan nu cungah lawmhnak biachim ka duh. Na theih bantukin atu bantuk dirhmun kan dir khawh nakhnga ding caah hin kan nupi le hi pumkhat ah Bawipa nih a kan pekmi an si. Anmah thlacampiaknak, dirkamhnak thawngin atu bantuk i kan dir khawhmi sah hin kan nu le ka fale cungah kai lawm tuk ti kha chim ka duh fawn. Pathumnak ah hi vawlei cungah rak chuak sem ve dingin khua a rak khangtu ka nu le ka pa cungah lawmhnak biachim ka duh fawn. Ka nu le ka pa nih khua rak khang hna seh law ka tin ka dir kho hnga lo. Le ka nu le ka pa an cung zong kai lawm tuk ti kha chim ka duh i cu i ka nau le zong an zapi cungah kai lawm tuk ti kha ka nau le lawng si lo an nupi le cung zong kai lawm tuk i tu ṭha hna cu Springfield lei in ka nau bawite he keimah hi ordination service ah hin rak ratmi ka hmuh tikah an cung kai lawm tuk ti kha ka nu le ka pa le ka nau le cung chim ka duh fawn. Cu dih hnu ahcun Khrihfabu rianṭuanṭi hawi a hlei in kan senior pastor thawk in ka zawn ah kan church chairman U Ceu siseh EC upa vialte nan cungah siseh pastor rianṭuanṭi hawi nan cungah siseh kai lawm tuk ti ka chim ka duh. Ka chim tawnmi cu pastor ṭha hi pastor ṭha kan si khawh nakhnga ding caah a kan sersiamtu hi Khrihfabu an si tiah ka zawn ah Reverend Thawng Kam nih a chimmi ka chim tawn lengmang mi si. Kan senior pastor nih an kan hruainak thawngin le EC upa hna kan church chairman te ṭuanvo ngeitu vialte hna nih thla nan kan campiaknak thazaang na kan peknak thawngin atu bantuk dirhmun i kan dir khawhnak a si caah hin Khrihfabu aiawhtu kan pastor te le rianṭuantu vialte nan cung kai lawm tuk ti kha hon chim ka duh fawn. Cu pinah nihin chun ah kan in lawmhpi tiah a hleice in ka kawi le pawl siseh ka zawn ah an ra kho lo tein dawt hniang nu le pa Ronald Biang Oi le an nu zong nih vok hna an ka thahmi ka hmuh tikah kai lawm tuk fawn i ka kawi le pawl ka zawn ah kan secretary Cung Bik te si hna seh kan Chia Za He Lian te cucun Pu Ram Za Hup siseh cucun ka Ro Ding Lian siseh ka kawi le pawl zong nih vok kan in thah tiah an ka ti caah khan ka kawi le pawl an cung zong kai lawm tuk ti kha chim ka duh fawn. Cu pinah hika zawn ah certificate he siseh vok thahnak in siseh a ka lawmhpitu khuami tlanglo pawl tlanglomi khua khuami hna cin zongah lawmhnak biachim ka duh. Minung i sawm khawhmi a tlawm ruangah khan khua aiawh in kan chairman ka ubet le secretary tu kha an rak ra i khuami vialte nan cungah tlanglomi khua mi nan cungah lawmhnak biachim ka duh fawn. A donghnak bik sihmanhsehlaw a hme bik si hrimhrim lo ka zawn ah kan pale hna Reverend M Thawng Kam seh, Reverend Tial Lian siseh, ka Reverend Dr. Ceu Lian Thang siseh, Reverend Ngun Kham siseh, an cungah lawmhnak biachim ka duh. Kan pale an si. Khualtlawn lamrit ai harh cangmi an si sihmanhsehlaw an fa nau le hna Bawipa rian kan ṭuannak ah thazaang peknak siseh thluachuah halpiaknak in an caan an chawva an heumi cungah lawmhnak biachim ka duh. A hlei tein Reverend M Thawng Kam hi Thantlang Baptist Church zongah ka pastor a rak si, tipilnak zong a rak ka petu a si pinah Bawipa nih kan lam a tonter lengmang i hika zong Khrihfabu i pastor nan rak ka lak i 2018 September thla ni 30 zongah khan amah kha a rak ra i a rak rat lio ngelchel he ai tong i thlacamnak zong a rak ka neih piak pinah tuni ordination service zongah caan a ka pek ṭhan caah a cungah kai lawm hlei khun timi te kha chim ka duh i nan zapi te Bawipa chuahnak pe hna seh. Nihin chun i caan a pemi vialte, Khrihfabu chaw le van thlacamnak in a kan telpimi vialte nan cung kan i lawm. Reverend kan sinak nih hin kanmah cu nan kan conglawmh i nan laksawng phunphun nan kan pek i thla na kan campiak i sihmanhsehlaw khatlei kam ah kanmah te kai halmi cu Reverend ka sinak nih hin zei khi dah ṭhathnemnak a chuahpi hnga ti khi ka hei ruat i hei si kho seh ti saduh ka hei thahmi tu cu aw thawngṭha bia ka chimmi hna nih hin minung nunnak hi thleng thluahmah seh law ti khi ka saduhthah cu si. Cu pinah Pathian bia ka cawn ka hngalhmi vialte hna zong khi in cheu dih kho hna lo ti khi ka saduhthah si. Sihmanhsehlaw cu va si kho lomi thil va si caah khan hi na kan tuahpiakmi thil nih hin Bawipa tu nih thlua chuah seh law hi hnu hmailei Pathian bia kan i cawnpiaknak siseh, cucun Khrih nuncan ziaza kan nunnak ah siseh, hi kan dirhmun nih hin kanmah ca si lo, nanmah ca hrimhrim ah hin hinnak kan thlarau hlawknak a let in chuahpi hram ko seh ti kha ka thlacamnak le ka lunglawmhnak tawi tein nan hmai ah ka chimmi si. Nan zapi Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Ordination pek hi chan chungah voikhat te lawng a si. Cucaah cun pumhnak kan dih hnu zongah hin kanmah ordination committee pawl a petu pawl he zong hman kan i thla lai. CBC USA Bible email zongah thlah kan duh caah khan mah dih cun tampin hman zong thlakpi hna u. Kan chan chung chan khat voikhat lawng si ti khan an sinah sawm kan duh hna. A sunglawi tuk hringhran. Can saupi a rau nain a kan telpi mi nan cung zongah kan i lawm. Atu ahcun hlaphuahtu pa nih zei thil paoh tlung hmanh seh Bawipa kha zul ko timi kha kan sa lai i Reverend John Zathleng thluachuah peknak in kan kan donghter hna lai. Zeithil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha duh ko. Lamka mui hmanhsehlaw haitu pa zum ko. Kan i an i nei. Nihin chun Bawipa thangṭhat awkah a rak chuakmi fanu fapa le hna nan dihlak cungah le online kan sinah Pathian a thangṭhat ṭimi fanu fapa vialte hna nan dihlak cungah le CEBC Indianapolis Khrihfabu member ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i dawtnak, zaangfahnak le Fapa Jesuh Khrih khamhnak le tlanhnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak le thazaang peknak cu atu le zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh.